Abashuubuzi abatwire nibakorera omu katare ka Mpondwe Rubiriha boorekire okushemererwa bwanyima ya Lieutenant Colonel Mercy Tukahiirwa orikukurira okurwanisa okujuba kubi aha nyanja za Uganda kwiguraho akatare aka. Nyowe nacwamu ngu akatare kaitu kagarukye kunuuya abanya Uganda bakafunemu. Akatare nimukareeba oku bakombekire, bakakombekyesa esente nyingi. Abantu aha boda nibabonabona ahabw'okugaruka kuriya akatare konka ahabw'enki nikagarukayo? Mwareeba abanya Uganda abo boona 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 eki kintu ekyabashemeza. Ezi emotoka ezi mwareeba zashashura omushoro omu Uganda na bariya baije bagure ebyenyanja baije babigurire aha abanya Uganda bafunemu sente n'owahansi orikuhererekayo afunemu sente. Nsooka kwebaza Pulezidenti Museveni taata waffe, webale nnyo, webalire ddala, webale muzeeyi. Tubadde tubonabonereyo Congo taata, tubadde Misiri otugyeyo. Turi abaijukuru biiwe biiwe webare eki watukorera kutureetera akatare ka Mpondwe Rubiriya. Tujja kwongera ekisanja taata, nfukamidde mu maaso go nga nkulaba wano obeerewo mu Pulezidenti. Embeera egi ahi yaizira, abajubi b'ebyenyanja batwire nibabonabona na munonga abo abaabaire nibashuubura omu bwingi. Abasuubuzi abasinga 90% abali mu mulimu guno nga bwe mbagambye Bannayuganda, naye tubadde nga twasala ebinja tubitwale e Congo lwakuta misolo n'obutayagaliza nsi yaffe. Tukyalina challenges, tulina Bannayuganda abeerimbika mu Bakongo, abeerimbika mu Basudan, ebyennyanja byaffe fe ababigula, fe ababireeta, naye ne beekwasa nga baagala ebyennyanja babiise babitwale ku nsi. Obwebembezi bwa Mpondwe Rubiriha Town Council baine amatsiko okugaruka kukora kurungi nk'oku kyabaire kiri akatare aka katakatwire omu ihanga erya Democratic Republic of Congo. Fish is the main driver of all the commodities in the market here in Congo, in, I mean in Mpondwe. Now that the fish market is back in our market in Mpondwe, we hope so many other challenges will be overcome. But of course, remember, government put a lot of money in this facility, over 7 billion shillings. Town council ebeeta ekitungamu sente ekaba necollectinga miliyoni 640, obwa hati necollectinga miliyoni 5. Akatare kugagaruka, kanso nezagaruka ecollectinge sente ebaase nimuri akatare karidate kasasiro kweribura hoona nahabwa kanso kurwa esente. Obwa hati tariho motoka yoona y'ebyenyanja erikwikirizibwa kurabya ebyenyanja ebi aha boda ya Mpondwe batabigurize omu katare ka Mpondwe Rubiriha. Gashakwa Muhanguzi Gilbert.